Krallarınız, hepsini toplayın gelin. Yine de bize bir adım dahi geri attıramazsınız. Ya Midilli'yi bırakacaksınız ya da kellelerinizden olacaksınız. Herkesi derdest edin. Kim varsa tutuklayın. Yetti. Biz büyük dalgalara bulaştıysak onlar da deli deryamıza bulaştılar. Serdiven ortala! Hepsi nasıl alabor olacak göreceğiz. Leventlerin öldü Oruç. Ve şimdi de ben seni öldüreceğim. Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı 20 Ocak Perşembe günü TRT 1'de.